Pini alam ke lapuson henlo, labangke Doboka pen Lahorijan an kekrongput, labangso four lane aputhak, lapen la section 4 along, labangso alam along longle compensation pini arni anta longledet, labangso alam ke aputhak si pini nangtum kadokave aphan pachini kangtung. Lalo, lapen lapu alanglitum abangke labangso section 4 along compensation kachelongdunde kephoprat abangphu atum iklo. Lasi pini labangso a press meet pen nelitum kepha abangke, nelitum konane party pen lapen song pen lapu kali, nelitum chepho chero donrap latum angbongsi pini nangtum aphan chopha pon. Lasi ahokpet alam abangke lapulo, je neli pinu atum, neli pinu atum 2015 aningkan pensi four lane kevangji alam ke chethanledetlang. Halaso arni pen la miyadi patta, miyadi patta ta nelitum che-otdonglo, puvoiphit sitame la non miyadi patta along four lane along non kadokave chiri isi dunlo. Chiri isi dundet puvoiphit sitame pini arni anta je compensation alam abangke nanglitum aphan abangke penap nangpipo, penapdik nangpipo, lason lok kanghongsi pini arni an abangke ningkan hini an nangle tanglo. Lasi laso alam abangke manghumeme. Nelitum karju kangtung. Akehai Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Tuliram Ronghang, alangli ke ladak Karbi Anglong along ke ahem aripo lo alangli. Longle ke ahem aripo lo. Ta pini arni rat atum kesung ko-an lone, seta alanglitum angho chingpupe. Lapen Land and Revenue EM akehai Amarsing Tisso, alanglitum angho chingpupe. Pulotangte alanglitum si justice si kipi nangpo atum lo ke. Pulotangte ilitum rat atum komat aphan lo ke chikipo. Lasi pini labangso a press meet abangke nelitum pini pensi nelitum sodak pen pachinilo. Je kevangji, kevangji ni pho ni throk angbong jongsi thangnat lapu neli pinu atum aphan thangnat a justice pithekthe pulotangte kevangjilang arni ilitum abangke rat thurpak pen sitame council achotai along an sitame ilitum chesong nangkokpo. Lapen akehai Tuliram Ronghang aphan ilitum kipu kangtung abangke lapuson henlo. Je an arni nanglitum nangho chingpupedetlo. Seta pini pen abangke nanglitum athengno nelitum alam vanlo. Labangso alam ni pho ni throk angbong nangli jongsi ingsai thekthe pulotangte nelitum chesong klumpo, labang pini pensi nelitum paklardak alam lo. Lapen labangso section 4 along mondol bang kethom si purilo, Babuson Bey SK, mondol Longki Rongpi, lapente mondol Augustine Hanse. Alanglitum bang kethom si klempi taptap, klempi prupru amat, lapu alanglitum aphan abangke pini arni anta compensation ta chelongledetlo, land value chelongledetlo, lapen jerat value ta chelongledetlo. Alongle abang dunbinlo. Laso longle pini nelitum dunlo pulotangte laso longle ke nelitum kelonglelang kalilo. Aningkan ningkan sitame chelonglelo. Apotsi nelitum pini jasemet kepha abangke lalo. Te non ni pho ni throk angbong nelitum adon ara aphan justice pivek nangpo. Lapen ethe alam akehai Tuliram Ronghang aphan nelitum jong ingtung. Non abangke, bang kethom amondol SK, Babuson Bey, Augustine Hanse, lapen Longki Rongpi. Alanglitum kechokche abangke kadokave thekpronglo. Kadokave rong isi chinilo. La chinidet pen aphi tame alangli klemkle justice pipe pulotangte nelitum alangliphan sitame je kanghu atum aphan ingsai thekthe pulotangte nelitum alangliphan tame inghu rapetlo pusi kevangjilang arni pen abangke thokpon nangkok. Lalo alam abangke. Lasi angton pen alam non nelitum along puthot, nelitum la longle ahem phuvek la neli pinu atum along pen le puthot arju puthot na. Lasi pherangke atum aphan pini arni nelitum nangchophan nangkoklo, nelitum kesung ajoinesi, lasi nangtum aphan kardom, pherangke Butung atum aphan. Lasi laso alongle aphuthak ke nanglitum sitame, nangtum aphan nanghan nangkoklo, nangsai pidun nang pusi, laso alongle ave ave ko-an si nelitum lamsan pen ko-an ne chehang bom si, bom si ningje bomlo. Totally kepun hu sitame nelitum aphan totally nanghang ke chechinidunde nelitum. Lasi bang poisa kelongpo pu ansi chechinilo nelitum ke, longle kedun ke chiri isi, anke ladak nelitum aphan ke seven poisa ko-an si nangchot. Lasi laso alam pen chepaprung pen nelitum pulo, lasi circle office nangtum chetok amei puta nelitum ko-an ne harassment arloso osomar det pusi, echekli ave pu nangke harassment nangpi la mondol Augustine Hanse lapen te laso Babuson Bey atum nelitum hadak ta mondo, pini Salkur office along pen ta hadak ke arlo kethang alam abi nangtokdun pen nelitum Tensing Rongpi secretary aphan chipi-amlo, laso arlo ta nelitum tok ri nangponpo pu, laso nangkeponpo ta nelitum pherangke aphan ta chipon, Guwahati pen ta hang, kedak ta hangpon. Sitame laso ta me nelitum aphan nangpu kopilo, Longpi Rongpi abang la-an lam chepadun nangnelo, chepathe nangnelo. Nelitum hala secretary aphan nang, me-ik aphan nangchingki-ampo, nelitum chingvaipo, laso alam ke nangtum aphan ton chelongpo. Nangtum ko-an ma longle kedun an ta chelongpo, laso si non direct nangpipo pusi latum nangchechakthip. Anke non puta laso alam nelitum aphan ton nangchedunpo, Diphu chetong amat chingki-am rap pen nangpo, ko-an ne Longpi Rongpi hem ta daphrang daphrang chodan nelitum arloso sopi atum ko-ansi kedamdetpo. Babuson Bey aphan ta lason thakthaklo, Babuson Bey ta chepathe nangnelo ni. La-an nelitum kepulo de, nelitum ta lake land revenue EM Amarsing Tisso along sitame nelitum dampo. CM sir along sitame nelitum dampo, putame alangtum kopilo nangpu, damri noi ni, la-an alam chepadun nangnelo to, nelitum nangchelangpo, non jira ko nangton, longle poisa pen chenglok nelitum nangpipo pu hem vangset si alanglitum request nangkori Babuson Hanse pen Babuson Bey. Lasi nelitum alongle chiri si dunvek, alangtum kecheng pen, ta patta ta neli si kakori dam, patta kori ahut alangtum si ho, medi patta ta nangpi pame, nangpi pame pen nelitum aphan dak amuka atum alongle dak Anjali Beypi alongle do pu chinilor pen kopi pusi Augustine Hanse pen Babuson Bey pi pu laso ahut, nelitum aphan nanghang un-edet, pi pu nangpachini un-edet laso pu. Latum si kangpu pinak pusi lason si kacheplanglo bo. Lasi latum aphan si nelitum kangpu koi nangkok. Latum si nelitum alongle chiri si apot ke non chiri si nangpavepidet, latum si nelitum aphan ke, latum si nangchojorpidet, longle ang chini angsong tong apatlut ma, longle arum tong nangpipilo nelitum alongle. Labang chini ingtungduk nelitum, lasi pherangke-ong nangchesekal nelitum nangchethandun nangkok. Lasi laso alongle ke latum si pave papan mondol pen SK si, mondol jok tokpo, mondol pen SK si papass de hi. Kosonsi latum chininedetpo, kopi apot nang pini arni si nelitum alongle konat la nangpangjarpi, nelitum rat aphan pupe, latum si nelitum alongle ladak nangphalangno. Ladak longle nangpavepidet, lasi nelitum laso pusi, lasi nelitum ke non laso competition, longle competition longvek nangpo, nelitum aphan nangpivek nangpo, nelitum aphan nangpakan onglo, non 2 bosor parelo, ali tame, ali tame keban thang denglo. Lasi pini penap chingvai nang to, lason nelitum secretary along dampipo, nelitum pudampo pu. Chikoi seroi re, secretary sir nangsi along pi-etlo nelitum ke, alo anta. La along secretary aphan ta nelitum ajo ajo ta dambom, chingki dambomlo, sitame thalang lapu. Pu 81 along, 89 along, ko-ansi nelitum aphan songsi nangthanbom. Anta la-an apoisa do, la-an pu, nelitum aphan nangpini-am nangpachinine. 81 along ko non ta. Mane alangtum jongsi dak, nelitum along jongsi, nelitum alangtum aphan adak kengri damdedet pulote nelitum aphan nangrapdedet nangpo ma mondol SK atum ke. Rat aphan kangsai, rat aphan kerap atum lo ma sit latum ke mondol SK keman mati di. Rat aphan beram sitnoi, dongan sitnoi pule SK mondol paman kali bo. Nanglitum mathatha. Lasi laso aphuthak alangtum nangkerap nangji atum aphan nelitum alangtum aphan a-chair ponvek nangpo ma ladak. Arnisi ako nanghang pu neli bong along. Babuson Bey nelitum nini alongle nelitum klempon pu langpon pu pusi pidundedet pu tame nelitum aphan non harassment ason nangpi ma. Kopilo nangkehang ke? Mane longle akam klempon pu ko alam nanghang to, nangpahang to. Neli bang thekdunde he. Sitame laso piponpedet pu tame non laso nelitum aphan nangkeklang ma, nelitum alongle ke nangpadat pichoklo ma, pavedetlo ma ante. Longle kam nangklempiponpo, mane longle nang laso longle tangka nangpi nangji pu ma. Lason pupe. Ajat ta pupe mane nelitum yo masi paklemlo longle survey ko alam si pu ta ho. Lason bonai pu. So si padam tho, masi nelitum neli chiklempo pulo. Mane monit nelitum mathalo je nelitum ta chonam omchom alongle pina. Athema ipu ipai kadukhol alongle pulote lake hisap ave, non nelitum ta neli hongke pen nelitum dun chi-en pensi. Asa obe ta nelitum chonam do, 6 bigha dak, adak pensi chonam do. Anke laso adak pen 6 bigha adak pen non 1 bigha dunjuilo. Totally si 5 bigha avelo nelitum kalongle lake. Juk juk ta ekai sita laso longle chelonglelo mati di. Lake damjuilo bo. Nelitum ta ne ipu ipai adukhol alongle pu to kupulang padam nang puta do pu pu. Non nelitum ta poisa pen poisa si chonam un pina. Anke lason pulote nelitum ta kosonsi kedojoi ko. Lalo jo. Non totally si avepinlo. Sitame laso ahut lake nelitum pede pu to non nelitum aphan lason nangkangkoi ma. Lasi matha nangkok, nelitum ta matha meme matha nonlo. Alangtum jongsi ingsamri nang bukai ta to, la-an hirsi pinangnelo pusi nelitum dobomsi 2 bosor lo. La-an nangpi nang ma. Non pini ang Komatlo chepangsamri nangpo nangpo? Mane laso alam apot latum mondol atum he, la-an hirsi pinangnelo ajat lo. Asap oli pu-an ta lam kelelo. Chuarni si ahut hala inut nelitum akorpo la asap lo he. Labang mane 1 lakh nangthap ning, 1,32,000 nangthap ning lo, kopi apoisa lo pu nelitum ta ining jangjelo. Lale la-an alongle kedun pension pulo hur chodunlo aso. Ama ingchek ta hode alde bi khuja di pini pidet ta ho. Laso alam kotai hi hi. O nephan nangpangchekdet, nephan nangpangtondet pu. Alangli jongsi keme keklem mesen pute ma arnam lo kangtonpo. Monit aphan ining tonlong pulongji ma. Monit aphan ining cheklong ma. Mesen akam keklem atum aphan mane ington abang do ma. Mane pu abang do ma. Laso alam komatlo pu abangke? Lalo, latum si pulo la Babuson Bey, Augustine Hanse. Augustine Hanse tha so ta pherangke atum itum ta, pavang nang latum ke bulom budhor ko bukula inut pherangke do. Padone, latum kaithang the ke nijit po ke. Mane pherangke atum aphan ta lasonsi ningje rong. Lake ante pilon te pherangke atum aphan ke ante. Pirthe pherangke atum aphan pisi biale dolon te. Latum ke rat aphan ke kesung keboi parap aphan si kebi bo. Di? Kali mante. Lasi ladak do. Lasi netum aphan pini ang si nisi klemar ave arloso oso der po, mar adet po latum aphan pi ning ta choklo po. Pirthe along ke arloso oso atum ke a-right ave ma? Ha, pinso det tong a-right kedo ma, arloso ta a-right do, pinso ta a-right do. Netum ke odhikar do mati, netum longle chonam vek alongle atum jui ke netum ta chedan nangkok. Pilo netum chebohong tung ma, chebohong tung te ma atum aphan ta ington ingtung te. Non pini ang isi alangli, oh, pu neli Bokolia nete kangton ta ho, kipu ta ho, ai, anut anut aporial thurpak nangpapu arek, alam anta alam pi nangpaklang. Hala Lucas Thangthun ne korpo atum along ta pu ta. Lasi lahai alam kopilo kipu nangpo, netum akorte atum kosonsi nangthurdundedet po, akorte alongle atum jui. Angton pen ponpidet pulote ne nangthurdunvekpo lake porial ta. Non laso oso ta nete sopo. Lapi pulo non pini ang si netum anaji keding oso oso adung damde. Mane ahor pachoche pulo. Ingsamjin pen chok nang, ingsamjin pen chepachun nang pusi damde. Non pini ang si netum aphan ta nang Durga Puja aphrang, Diwali aphrang, lason ko-an si netum aphan ningkan nangthon ko ma. Netum ke an 2 bosor lo alongle asok si longle. Ke lake kopi apot nangte lasi netum non vang nangkok lo laso. Longle patta amen koson ma? Anjali Beypi pulo. Anjali Beypi. Amen ke. Patta number lapen dag number ko-an? Sob dak do-ik lap lo. Oh. 344. Patta number. Oh, 2000. Number 341. Dag number. Oh, dag number. Dag number 300? 41. 41. 341. Lasi pini nelitum kadokave aphan kapachini mate kachiningri kangtung abang ke lapulo. Je labangso alongle komatsi alam ke kachejokdun ma, komatsi kachejokdun ma ke nelitum klardak. Labang ke under la Longki Rongpi lo, Babuson Bey SK lo, lapen Augustine Hanse. Lasi alanglitum aphan abang ke kadokave chini prong lo, non abang ke rat abi si kachongsip lo. Rat abi kachongsip pulo tangte akehai Tuliram Ronghang aphan si nelitum pupo, choningripo. Je alangli rat aphan abi kachongsip along amek chidipdun thip tong dodunji ma, angho chinghidun thip tong doji ma, mate ingsai si ingsaidunpo. Lasi Tuliram Ronghang aphan nelitum pu ingtung, nelitum non pini pen nelitum rat abi chongsip labang kaprek kaprek alongle kithi atum aphan ke nelitum immediate suspension bivek nangji pusi nelitum kehang padolo. Akehai Tensing Rongpi alangli sitame kechokche dokok pusi pini arni ta penap penapdik penapdik isi tangte penang